man dalam bituau unang pasambuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang pasambuli luau saito guau jono tuho unang pasambuli luau saito guau jono tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam bituau unang pasambuli luau saito guau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang pasambuli luau saito guau jono tuho alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang pasambuli luau saito guau jono tuho unang pasambuli luau saito guau jono
Ale Yesus, ale Tuhan, ay maluwag jalan taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani tuau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang guau tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Yesus ale Tuhan ay maluwag jalan taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon
jalani tua unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Amanginang, lau mangarade rohata, memasuki perminggota, marede maita, sian bukede. Sian Bukede nomor 10 walu ayat sada 2 dohot ayat 5.
Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibangi rohanami do ale di bata, asini roham di parsitongan ni joromi, suman tu guarmu do baritam, ale di bata ro di ujung ni tanoon, gok hati goran do siamun mi, tibul do jauh bajala pujot situtudo di bagasan hutani di batata, di atas do luk habedon nai, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata pargogona suatu dosan jala para sirohana sumurung, dipangido roham naeng mangulu jala martua hami sogot, nunga ragam dalan di baheko manungguli rohanami, asa hutada hami hatuaun sogot, di baheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido siako, seleohon matodim nabadia itu hami, asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sehutangyon hami maswaram na mangapoi hami ditiki para sirohaon nuaing. Asa sapang hami Tuhan nguluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sian bukede nomor 10 ayat sia. Tatangihon ma patik ni debata, imasian patik paupato dohot lapatanna, patik paupaton, ingot hamu ma pabadiau nari minggui, dinaonomari maula hamu nasa siolommu, ala yang wari papituhoni ari paradian ni jahu badi batam doi, dang jadi homangulu anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru ro di pinahammu, ro di isini hutani halak penamangibati hutam, ay dinaonomari do ditoppa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana diari papituhoni, di bahini do ubain na di pasu-pasu di bata jahuba ari paradadinai jala di parbadiai, dia do lapatan nii odo, ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata, ikut badiado hatani di bata di rohatta, jalikon ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon, atong rap mangidogugu mahita sian Tuhan di bata lau mangulahon nahobar tu patik nai, ale Tuhan di bata sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian bukede nomor 175 ayat sada dohot ayat 2.
tapoti madu satana gudangi tuadu pani debata tapoduk be marohata martangyang mahita. Ali amanami jala di batanami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan. Pardingkan basa doho jala ro di saliling-liling na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala seunang beingot akka dosa nami. Ai juk dohami mardosa marado poko. Jala juk do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah seunang paingot-ingot pangalosyon nami. Unang alang sini roham saya rupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuon nami. Palua hami jala sisa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gimaha tabaga-baga taringot tuha sesani dosa. Para siroha jala pardinggan bahasa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bahit tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang di baloso tuhita hobar tuaka hajatota. Songona sini rohani ama-ama midaka anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kahabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite kur wilayah Roma.
Tapuji matuhata marede hita sian bukede nomor 470 sada ayat sada dohot ayat telu. Tabiki mahatani dibata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Joshua biddu 24 mamuka mai sian ayat 14 saro di ayat 24. Joshua biddu 24 mamuka sian ayat 14 sahat rodi ayat 24 tajahama margati soring. Ope saya habiari hamu majahuba, jala marsi hohot rohamuna mangulu ibana na dibagasan hasitongan, jala paholang hamu dibata sileban, akan ya niuluan ni opumuna dibari bani batang aik dohot di Mesir, jala oloi hamu majahuba. Dungi nina bangsoi mama lusi, dau mai sian hami, anggotung mandian dikot jahuba lau mangulu ya kadibata sileban.
Jauba huhut mangojar saluhut bang soro dihalak amori namaringanan ditanoi jumulus yak kita. Hami pe Jahoba naing uluan nami aibana do di batata. Molotung di tadiko kamu Jahoba, jala diului hamu akka di bata siliban, marbalik maibana manoroi hamu, tung siap hamu bahinonna, hobar tu uhum nanaing nadinggani naung binahen na tu hamu. Jadi didok si Joshua matu bangsoi, hamu sadiri do sitidangi do pakamu, pabua naung dipilit hamu Jahoba, naing olomu na ibana, jadi nina nasidama, hami matutu sitidangi. Rap Mahita Majah ayat 24. Jadi nina bangsoi matu si Joshua, Jahoba di batataido naing uluan nami, jala suara naing tangi honon nami. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata di bata jala no peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite kur punguan parokuan gabungan.
Tapuji Tuhata Maridi Mahita Sian Bukede nomor 240 ayat sada doot ayat tulu. Tidak kon maha porsiautai songona hina tidak kon idongata sa porsiaut disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai imana tinubon ni si Maria na gabi-gabian sian tondi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun di debata jahoba amanai pargogo na suatu dusani di sima ibana paima mulak sukut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia di tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot diasisan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sukut daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tapayuti ma titing ni huriata. Kur amai benesir. di rumah keluarga Amang Sintua, Leo Silaban, Ibu Happy L. Boru Sinaga MSI. Alamat Jalan Poros Malino, Komplek Batang Kaluku, Goa. Wilayah Galilea, Selasa 22 Oktober 2024 di rumah Bapak Bernard Hutagaul, Ibu Erni J. Boru Hutauruk.
Alamat Jalan Perjanjian Bungaya, Perumahan Patra Residen Blok B 28. Wilayah Galatia, hari Rabu 23 Oktober 2024 di rumah keluarga Amang Aep Samosir, Inang Sintua EJ Boru Simangunsong. Alamat Jalan Sunu 2 nomor 41. Seluruh kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman 8A1 paduan suara di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 20 Oktober 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. 2. Pada hari Minggu 27 Oktober 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Remaja. 8A2 Kor Wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu 27 Oktober 2024 yang akan datang, Kor Wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Korintus. 8A3 pencarian dana pemuda-pemudi Jemaat Oikumene Kartago Borongloe. Pada hari ini Minggu 20 Oktober 2024, Persekutuan Pemuda-Pemudi Jemaat Oikumene Kartago Borongloe Goa mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja, serta persembahan pujian setelah ibadah di ibadah bahasa Indonesia. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka melaksanakan perayaan Natal 2024. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. 8A4 penerimaan pelajar CD baru tahun ajaran 2024-2025. Mulai hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 yang lalu, gereja kita telah membuka pendaftaran kepada pelajar CD HKBP Makassar tahun ajaran 2024-2025. Adapun persyaratan untuk mendaftar menjadi pelajar CD adalah telah berusia minimal 15 tahun atau telah duduk di bangku SMU kelas 1 atau sederajat, membawa fotokopi akte kelahiran dan akte atau surat baptis pada waktu pendaftaran. Bagi calon pelajar CD yang bukan jemaat HKBP Makassar, agar membawa surat keterangan dari gereja yang mengutusnya. Pendaftaran dilakukan di kantor gereja HKBP Makassar. Adapun pelajar CD yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut, yaitu sebanyak 5 orang. 8A5 Toktok Ripe, Pesta Puncak dan Pesta Huria. Sesuai keputusan rapat panitia tahun Oikumene Inklusif tahun 2024, hal dana untuk Pesta Puncak dan Pesta Huria pada bulan November 2024 direncanakan mencari dana melalui 3 sumber, yaitu Totok Ripe Jemaat, sumbangan eksternal, dan donatur sukarela. Diharapkan semua warga jemaat HKBP Makassar bersedia mendoakan dan mendukung Pesta Puncak dan Pesta Huria. Adapun Totok Ripe yang disepakati panitia adalah minimal 200.000 per keluarga. Tuhan Yesus memberkati apa yang kita rencanakan sehingga dapat terlaksana dengan baik. 8A6 Seminar Edukasi Politik. Pada hari ini Minggu 20 Oktober 2024 mulai pukul 11.30 sampai dengan 13.00 WITA atau setelah ibadah selesai, bertempat di gedung Gereja Bahasa Batak. Panitia tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 akan melaksanakan seminar edukasi politik. Dimohon kepada semua jemaat untuk dapat mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. 8A7 Workshop Pelayanan Pujian. Pada hari Sabtu 26 Oktober 2024 mulai pukul 10.00
sampai dengan 14.00 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Panitia Tahun Okumene Inklusif tahun 2024 akan melaksanakan workshop pelayanan pujian. Dimohon kepada semua jemaat, song leader, tim musik, dirijen kor kategorial, dan wilayah serta perhalado untuk dapat mengikutinya. 8 seminar bahaya narkoba, resiko judi online, dan resiko pinjaman online. Pada hari Minggu 27 Oktober 2024 yang akan datang, mulai pukul 11.00 sampai dengan 13.00 WITA, atau setelah ibadah selesai bertempat di gedung Gereja Bahasa Batak, Panitia Tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 akan melaksanakan seminar bahaya narkoba, resiko judi online, dan resiko pinjaman online. Dimohon kepada semua jemaat untuk dapat mengikutinya. Tuhan Yesus memberkati. 8-9 jadwal kegiatan Tahun Oikumene Inklusif 2024 dapat kita lihat di warta kita. 8-10 sumbangan mesin cuci untuk inventaris Huria. Gereja kita menerima sumbangan dari NN berupa 1 buah mesin cuci merek Sharp yang diperuntukkan di rumah dinas diakones. Gereja mengucapkan terima kasih atas sumbangan yang telah diberikannya. Kiranya Tuhan memberikan berkat-Nya yang berkelimpahan. 8. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR Boru Simajuntak. 2. Inang Nyonya Sintua B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya W. Nebaho, KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya Sintua K. Gultom, CH Boru Perdede. 7. Inang Eje Sitorus, C Boru Panjaitan. 8. Inang Nyonya MP Silitonga, F Boru Samosir. 9. Inang Nyonya Sintua Ateis Majuntak, SLN Boru Siahan. 10. Inang Nyonya V Silaban, R Boru Papahan. 11. Amang H Sitorus Pane. 12. Amang Sintua Doktorandus TS Huta Barat. 13. Elisa Nopianti Boru Siregar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. 8 bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 21 sampai dengan 27 Oktober 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa sebanyak 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu sebanyak 4 orang. Bagian D, ulang tahun pernikahan sebanyak 2 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Untuk daftar Dr. Ripe Pesta Huria dan Pesta Puncak dapat kita lihat amang-inang di warta jemaat kita. Bagian keuangan saldo kas per tanggal 19 Oktober 2024 adalah sebesar 651.734.091 rupiah. Demikian warta jemaat gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Tapuji Tuhata marit di mahita sian bukede nomor 724 ayat sada ududna las ditikioma tapasahat piliata. Dipuji hami mahu ale Tuhan nasun badiai di habang sam dinahu pakilalahok kami ale Tuhan dengan ni asini roham dohok pambahenanmu di bagasan ngulu nami tarlumobi boy hami ale Tuhan di bagasan partikianon bongot di bagas jorom dinalaho mamuji pasangapon guarmu na badiai nuaing pe ale Tuhan naik kutangi hok kami hatam urupi mahami ale Tuhan marhite todim
asa todimima namanodangi roha dohot pikiran nami. Wanguluho kami mahatam, jala ima ale Tuhan gabe ujahan di perdalanan ningulu nami si kanupari. Atong go diho mahami ale Tuhan, mangasahon kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita awang inang. Hatani debata nagabe turpu jami tadi hita di bagasan minggu tasadarion imana tarsurat di Rom bidu 12 mamuka sian ayat sada sahatu ayat walu. Rom bidu 12 ayat sada sahatu ayat walu. Tapayuti hukma songonon mahatani debata. Si paingot mangulahon haporsyaon dohot holong ni roha. Nahuapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohan ni debata, pasahat hamu madaging muna bahen pelean na mangolu, na badia, na hinalomohon ni debata, ima hadaulaton ni namar roha. Jala unang gabe sarobak kamu dohot portibion, alai gabe imbaru mahamu, dungmu ba pikiran muna, asa tahu hamu manibangi lomo ni rohan ni debata, imanauli na hinalason na dohot na sundegan. Ay marhite sian asini roha na nilehon na tuau, hupaingot maganuk hamu. Unang matorbang rajumi hamu dirimu na lobi sian na patut. Alay, itap ni natamama parrohaon muna, ganuk marguru tu godang ni haporsyaon na tinurpukon ni debata tu ibana. Upamana, torop do ruas di dagikta. Alai dada saulaon ruasi sude, soni dohita, torop sa daging di bagasan Kristus, alai ruas be dohita sama hita. Ganuk majalo si lehon-lehon, marguru tu ragam ni asini roha na tinurpukon na tuhita, ia panurirangon na yang mamardomu tu haporsyaon. Ia ulaon marhobas, ba ulaon marhobas ma ia haguruon, ima. Ia pangapoion ima. Ia na mangasihi sian bulus ni rohama. Ia na mangulahon maringgas ni rohama. Manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sian las ni rohama. Ola nima sahana. Dihita na ni holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu tasadarion di paubundo hita tu sada topik minggu nama dok hadaulaton ni nama roha. Atau di dalam bahasa Indonesia dikatakan ibadah yang sejati. Torop dohalak na mga rajumi hadaulaton manang ibadah holan itap ni partangyangan parmingguon do lan na asing na pinatupan ni huria. Tutu molo taberengi jala odido gabe sada pemikiran ni ganuk akahalak Kristen olak lima ibadah. Hape neng tabereng ahado hinakam ni hadaulaton manang ibadah yang sejati. Hata hadaulaton manang ibadah diturpukon marharoroa dosian hatagorik namadok laitreya lapatanna bakti manang pengabdian. Ibadah yang sejati molo tabereng akan namasa di parhatobanan manang di konteks perjanjian lama nang perjanjian baru ima haunduhon sikap hormat mangoloi naposona manang sahalak hatoban manang naposo mangoloi idupna. Dibaheni mardomu tuturpukon dipangido tuhita di bagasan sada topik hadaulaton ni menamar roha. Lapatanna bohado hita di tonga-tonga ni ngolu taon ima ngolu na pinelehon tu debata ngolu na diganup tiki mamareahi asatamahi tadiadopan ni debata. Artina ibadah yang sejati itu tidak dibatasi dengan ibadah secara ritual yang kita jalani, tetapi Tuhan menginginkan kita di tengah-tengah kehidupan kita, ibadah yang sejati itu terpancar dari hubungan kita yang mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama kita lewat perbuatan kita yang nyata. Alani ido didok si Paulus di bagasan turpukon,
asa ganup halak na parsea pasahaton daging na gabe pilihan na mangolu. Pilihan na mangolu berarti artinya di sini pilihan yang hidup, persembahan yang hidup, yang kudus, yang tidak bercacat di hadapan Allah. Dan nama doksogon nani ulahon ni akahalak Yahudi di bagasan perjanjian lama manang pada nang robi di napasahaton pelean situtungon nasida tu debata jala molo didok si Paulus pasahaton berikanlah persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup yang kudus, bukan mengatakan tubuh kita ini harus dipersembahkan secara fisik kepada Tuhan. Tetapi Paulus menyatakan di puka ibana do asa ganuk na porsea pasahaton daging na gabe pelean na mangolu na badia na hinaulomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha. Itu adalah ibadah yang sejati ketika kita mempersembahkan hidup kita ini kepada Tuhan. Disitulah letak kita ketika Tuhan juga mengajari kepada kita di tengah hubungan kita di dunia ini didasari bagaimana kita mencintai Tuhan dan mencintai sesama kita terlihat dari perilaku kita yang baik. Dan itulah yang dikatakan oleh Paulus menjadi ibadah yang sejati. Atong neng tabereng buasa didok si Paulus di bagasan turpuk na di Huria Romaon, dia katakan persembahkanlah hidupmu, aku menasehati kamu. Persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Allah, itu adalah ibadahmu yang sejati. Ini berawal ketika Paulus menekankan kepada jemaat yang ada di Roma untuk tidak melihat pada saat itu orang Yahudi menganggap segala bentuk peribadahan yang mereka lakukan secara ritual ataupun tradisi Yahudi dalam sunat dan Taurat yang lainnya, mereka menganggap mereka adalah orang yang sempurna, orang yang berhak menerima keselamatan yang daripada Tuhan. Tetapi Paulus menasehatkan tidak ada seorang pun yang diselamatkan karena berbuat baik ataupun melakukan hukum Taurat. Tidak ada. Tetapi hanya karena kasih karunia Tuhan yang menyelamatkan kita, mempersembahkan dirinya kepada kita manusia dengan persembahan yang hidup lewat Yesus yang mati bagi kita, berarti Tuhan menyatakan kepada setiap orang yang percaya, sebagaimana Yesus mempersembahkan korban yang terbaik, dia menjadi korban yang hidup bagi kita untuk menghapus dosa kita. Maka Paulus menyatakan kepada setiap orang percaya yang ada di Roma, nang dihitape di bagasan turpukta di minggu sadarion dipangido hita, asa, mamelehon, nguluta, gabe pelean namangolu, nabadia. Diadopan ni debata. Alani itar jauh do halak na porsea tu Jesus Kristus asa manguloi debata marhite na mangulahon ulaon na hinaulomohon ni tod di parbadia. Na songgop di bagasan daging na. Asa gabe huria na badia. Asa gabe jolma na marhadaulaton di tonga-tonga ni nguluna manang gabe jolma na biar mida Jehovah. Di sandok parulaon na. Huria na ni holongan di bagasan tu hata Jesus Kristus. Hadaulaton ni namarroha mambuan nasida tu bagasan habisuhon asa unang gabe sarobang doho portibion. Imana neng dohonon ni si Paulus di ayat 2. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini. Berarti ketika kita menerima Kristus di tengah kehidupan kita, kita akan menyatakan hidupku bukannya aku lagi, tetapi Kristus ada di dalam aku. Maka dia sebagai orang percaya ikon merbisuk maibana jaladang boy sarobang doho portibion. Lapatanna ikon gabe maribar. Berbeda. Ikon gabe maribar do hadirion ni halak na porsea sian portibion. Alani ido dido ibana gabe ibaru. Marhite hamubao ni pikiran asa tau nasida manibangi dia do lomo ni rohani debata. Imanauli na hinalasonna doho na sundenggan. Alani ima neng tabereng amang inang urat ni hadaulaton ima marroha metamorpose manang didok bermetamorfosa. Bermetamorfosis. Ala memang nungata rajumi hita majalo asini rohani debata manang kita sebut kita sebagai orang yang beruntung. Setiap orang yang beruntung di tengah-tengah hidupnya pasti dia akan mengupayakan yang terbaik.
Demikian juga dengan kita ketika kita menjadi orang yang beruntung menerima berkat kemurahan dan pengampunan keselamatan yang daripada Yesus, maka kita harus menjadi jolma na meribar, jolma na sosarobang dohok portibion. Alani ima didok dihita asa bermetamorfosis, berubah. Sarupa doi songon hamubaon tudos tu binatang na mangilulu manang bermetamorfosis, songon gulok-gulok na jorbut idaon, dungi mangilulu ibana mua magabe lapu-lapu na masay uli. On maneng dohonon dihita di jolma na manada Kristus berarti ada perubahan, metanonia, berubah. Karena sinar Kristus, diri Kristus ada pada dia, maka dia harus menjadi berubah, tidak sama dengan dunia ini. Nanyodolhon ni si Paulus marhite haporsyaw na paubadiri ima asa ganup na porsea tutuhani, unang dibahen suha-suha ni portibion, laho mamariahi parbui ni haporsyon na. Lapatan na amang inang, songon nanidok ni si Paulus ima di Galatia 2 ayat 20. Dada be au mangolui nuai, Kristus do mangolu di bagasan au. Ia mangolu pe au nuai di bagasan daging, mangolu marhite-hite haporsyaon di anak ni debata, na makaholongi au jalan na mangalehon diri na humokop au. Berarti ketika kita menyatakan di dalam hidup kita, dada be au na mangolu inuain, hidupku bukannya aku lagi, tetapi Kristus ada di dalam aku. Maka dia harus menjadi orang yang berkomitmen untuk meniru Kristus, atau yang dikatakan menjadi imitation of Christ di tengah-tengah kehidupannya. Alani ido mutusi asa gabe sahat ngolu na marhadaulaton memiliki ibadah yang sejati, manang pelean na mangolu disosoi turpukondo hita amang inang, asa mangeyahi na parjolo marserep ni roha. Murado hita jol mamadabu tugijang ni roha. Ay molo dang didok di bagasan dirina, dadaaw na punaaw alay Kristus do na punaaw. Murado jol magabe madabu tugijang ni roha ala dirajumi manangahan na didapo na ditonga-tonga ni ngolunaon, ala ni usaha dot upayana. Alay molo nunga tarsurat gorga di rohana madok, dada be au mangolu inuain, Kristusido mangolu di bagasanaw, ikon marserep ni roha maibana. Di baheni maceriko do hita majamot to diri asa unang madabu tu bagasan gijang ni roha. Tung aha penataula, naing matoktong mangolu di bagasan haserepon ni roha. Ala Kristus di paserep ibana do dirina dinalaho humokok hita. Di swadahon ibana do ibana songon anak ni debata, ro ibana do mutuhita songon jolma, di ai ibana do marsahit, dia pernah merasakan sakit, dileai dot lana asing. Dia merendahkan dirinya menjadi seorang anak manusia, padahal dia memiliki kemuliaan, anak ni debata do ibana. Alai diajari debata do hita asa marserep ni roha di tonga-tonga ni ngoluta, aik tukso adong do halak na manengahon dirina, ataupun orang yang hidup di tengah-tengah hidupnya gabe dirajumi ibana, gabe torbang dirajumi dirina, dapotan haluau. Tidak ada. Dan itulah yang terjadi di dalam jemaat yang ada di Roma ini. Orang-orang Yahudi yang melakukan hukum Taurat, sunat dan lain sebagainya, torbang dirajuni ibana dirina na talub na sida holan na sida majalo haluaw. Alay di pabotohon si Paulus maay jolma na majalo Kristus, ikon serep dorohana. Dipaingot alasay mura-murado jolma madabu tugijang ni roha, molo say tarida uli ibana, dapotan akka hagabeon hasangapon dohot hamoraw. Alani ido didok si Paulus marserep ni roha ma. Napaduahon didok si Paulus ma, makaburjuhon si lehon-lehon ni debata songon ruas ni Kristus. Tudos do ganup si ihuton Kristus songon ruas ni pamatang. Ruas ni pamatang ni Kristus marasing-asing do rumang si lehon-lehon ni debata tu ganup halak.
Artinya neng tabereng amang inang kita melihat anatomi daripada tubuh kita ini tidak ada yang sama. Tangan berbeda fungsinya dengan mata, kaki berbeda fungsinya dengan mulut dan mata dan lain sebagainya anggota tubuh kita ini. Tetapi tangan tidak akan dapat bekerja kalau tidak diperintahkan oleh otak. Demikianlah juga ketika Paulus mengatakan maka burjuhon si lehon-lehon ni debata songon ruas ni Kristus dipangino maganuk jol manatar pasu-pasu majalo haluau nasian debata diberengi bana mahita na pinadomu di bagasan pamatang ni Kristus dohita tung marasing-asing dohita di bagasan ingananon na di lehon ni debata si lehon-lehon dihita adong do na tarpasu-pasu di pamikirion adong do natar pasu-pasu di akas si lehon-lehon, adong do natar pasu-pasu di akalan na asing, ringgas ibana. Pasti kita di tengah-tengah kehidupan kita di gereja ini, persekutuan kita tidak ada yang sama kemampuan karunia yang Tuhan berikan kepada kita. Tetapi Paulus bahkan Kristus mengajari kita, ingatlah kita dibersatukan di dalam tubuh Kristus, tidak ada yang boleh menyatakan aku yang lebih baik, tidak. Tetapi ketika seorang menyadari karunia yang ada padanya adalah berkat dan kesempatan yang diberikan oleh Kristus baginya, maka ia akan memberikan itu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus di hadapan Tuhan. Dan melihat bahwa kita semua sekalipun berbeda dalam karunia yang berbeda-beda, tetapi kita memiliki satu di dalam Kristus yang menyatukan kita. Tudos tusido amang do inang diturpukon adong pitung rumang si lehon-lehon na niguara ni Apostel Paulus ima na parjolo panurirangon mardomu tu ulaon pamaritahon. Dia mengatakan torok dosa daging di bagasan Kristus alai ruas bedo hita sama hita ganup na majalo si lehon-lehon marguru tu ragam asini rohan na tinurpukot tu hita. Ia panurirangon naing mamardomu tu hapur seaon. Ini dikatakan di ayat 6, demikianlah kita mempunyai karunia yang dianugerahkan kepada kita. Jika karunia itu adalah untuk bernubuat, marilah kita berangkat dari iman. Karena setiap orang nama maritahon barita lasni roha, nama maritahon hata ni debata, ikon ojahan nasian hapor siaon majalah panad daun nasitong tu debata. Didok muse ulaon marhobas manang berdiakonia. Dipangido dohita songon hataridaan ni hakkahalak na porsea dang boy holan na martangia kita rotu gareja alay lupa hita dinalahong mangulahon ulaon para si rohaon na nido ni ulaon diakonia ay debata pero tutonga-tonga ni portibion dinamangalehon na daw dumenggan do. Dia membebaskan orang-orang yang miskin, orang-orang yang di dalam ketertindasan, orang-orang yang di dalam penganiayaan, memberikan tahun pembebasan kepada kita terhadap dosa dan kesalahan kita. Alani ididok si Paulus mamolo ulaon marhobas ma. Sotung lupa hita songon halak ni hak kahalak porsea, nama ko porsea Kristus. Iman tanpa perbuatan hakikatnya adalah mati. Ibadah sejati kita itu molo hita marhobas, mardiakonia. Jala didok pangajarion. Ima manogu-nogu na ubagas tuhatan ni debata. Molo takas panadauta tu debatai ko marbarita dohita sian pakkateota na mamaritahon barita na denggan. Asa tarpasu-pasu di akan na ubegesa. Jala didok maisi na mga poyon tu akan na marukil. On masada hatari data. Dang boy hita gabi jol manaholan sari tu ngolutta. Isi na marukil ikot tangido hita manangihon naka parukilon na. Isi na marukil ikot tangido hita mamereng ahado si dohonon ahado si kebutuhannya. Alay sa jok dohita, diuji dohita amang do inang. Si pata jupak ta akan na marukil. Tadok, gabi ta uhumi. Nani uhum ni debatado. Hape sa sitong naneng diuji debatado hita. Apakah kita bisa membantu mereka? Apakah kita bisa menjadi orang na mangapoya ka na marukili? Didok mamuse si lehon-lehoni mangasihi ima mangurupi dongan marhite na adong di ibana. Manang siyan na asing. Didok mamuse si lehon-lehoni manguluhon manang memimpin. Tung terberkati do hita di huria Kristen Batak Protestan. Torok do akahalak Batak na sinuaengon. Nagabi dipilih de bata gabi pemimpin. Alani i didok de batama marhite turpukon.
Si lehon-lehon nasaha di ibana gabe manguluhon di tonga-tonga ni parkarejuan manang di dia ma. Marsahala ma. Songon edeni ende korparopuan gabungani. Gabe ina na marsahala. Alani imolo manguluhon di bata basa-basa tu hita di na manguluhon. Gabe marsahala ma. Mangului di bata. Asa tarpasu-pasu yang kita pimpin. Didok mamuse marbasa-basa. Lumobi maon marhadomuan. Amang do inang manopo na marsahi na tarhurung na sopo somarama somarina do akalan na asin. Dison maneng dohonon ni debata tu hita. Manang ise jol mananunga majalo Kristus di tonga-tonga ni ngoluna na manday denggan basa ni debata. Ikot tarida may siyan parulon na denggan. Ima boy iba na mamaritahon barita na denggan. Marhobas dohot haserepon di roha, mangajari, mangapoy aka na marukil, mangasihi, mangurupi mardongan aka marhite na boy itap na tarpatupahita, manguluhon, jalam marbasa-basa, hobar na boy tarpatupahita tuaka narikot si hobasan manang si urupan. Atong amang do inang, songon nanido ni diturpuk episteli, ditikki si Joshua paingoton aka bangso Israeli, ingot hamuma songot dia pambahenan ni debata di tonga-tonga ni ngolumuna. Ingatlah bagaimana Tuhan menyelamatkan engkau dan bagaimana Tuhan memberkati nenek moyang kita Abraham, Ishak dan Yakub dan membebaskan kita dari perbudakan Mesir menuju tanah Kanaan. Sesungguhnya kalau setiap orang yang mengingat kebaikan Tuhan, maka dia tidak akan menyia-nyiakan kesempatan yang Tuhan berikan kepada dia untuk mempersembahkan hidupnya yang terbaik kepada Tuhan. Karena itulah mengapa Yosua mengatakan, aku dan seisi rumahku akan beribadah kepada Tuhan. Di doibana, di bagasan di kitab Josuai, ia au do dongakku sajabu, ikut Jehovah do si oloan nami. Alania hado boy di hati dako ni banai amang do inang. Ala panadaw ni ibana marnida asini rohani debatana luar biasa paluahon. Aka opunasida nang nasida pe diparhorsikan, diparhatobanan. Songoni mahita. Kita menjadi orang yang beruntung karena kita adalah orang yang diselamatkan. Bagaimana kita dapat mempersembahkan persembahan kita yang baik kepada Tuhan, yang sempurna, nabadia di hadapan ni debata. Tarajumi mari kita melihat karunia apa yang Tuhan berikan pada kita saat ini. Kalau Tuhan memberikan karunia bagi kita sama seperti yang dikatakan oleh Paulus di dalam 7 karunia di ayat 4 sampai ayat 8. Mungkin salah satunya ada bagi kita. Kalau kita terberkati menjadi orang yang terberkati secara finansial, secara sumber daya manusia, kita terberkati menjadi seorang pemimpin, parbasa-basa do akalan na asing, ulahon mai songon namang ulahon tu Kristus dada tu jolma. Asa molo ta ulahon ni di bagasan taleo ni alani nunga Kristus parjolo mangasihi hita, tung sotarbahen do hita gabe mangapian. Tung sotarbahe do hita gabe madok, saya sudah memberikan yang terbaik bagi mereka. Kenapa dia tidak membalaskan bagi saya? Tidak. Tetapi kita akan berangkat dengan keputusan, aku memberikan pelayanan yang terbaik, aku mempersembahkan diriku yang terbaik karena Yesus sudah mempersembahkan yang terbaik bagiku lewat kematiannya, lewat keselamatan yang ia berikan kepadaku. Alani ido didok di bagasan tangiang na di bagasan ende puji-pujian doksologi di tangiang peleani di dok nasanani lehonmi. Nasanani lehonmi tidak dibatasi akan harta, akan apa yang ada pada kita. Tetapi nasanani lehonmi sudena adong di hita. Ikot talehon de gabe patumonaan tu de bata. Amang inang dang nagabe marutak kita tu de bata. Dang nagabe pogos de bata daong. Alay neng dibereng di batado di hita ditiki hita mempersembahkan hidup kita ini menjadi persembahan yang terbaik. Tuhan itu ingin melihat bukti dari kesetiaan dan iman kita. Maka setiap orang yang mempersembahkan hidupnya, yang mau meribar yang tidak serupa dengan dunia ini, dia tetap berkomitmen memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Bukan untuk manusia, tetapi untuk kemuliaan nama Tuhan. Amang do inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Dalam kehidupan ini, seseorang akan memberi pengaruh kepada lingkungannya. Apalagi tadi di ayat ini dikatakan, janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini. Acap sekali bahkan di tengah zaman ini,
Dunia sering sekali yang mempengaruhi kita lewat apa yang kita baca, lewat apa yang kita dengar, di mana kita berada, itu sangat berpengaruh, mempengaruhi kehidupan dan mentalitas kita. Maka dalam kehidupan ini seseorang akan memberi pengaruh kepada lingkungannya. Masalahnya adalah pengaruh apakah yang dipancarkan, pengaruh positif atau negatif. Berbicara tentang pengaruh ini memang kenyataan, ada seorang penulis mengatakan ada dua jenis manusia. Yang pertama dia katakan manusia termometer. Manusia termometer dipengaruhi dunia dan manusia termostat yang mempengaruhi dunia. Sebagian besar manusia masuk dalam kelompok manusia termometer dan hidup sebagai korban ataupun tawanan lingkungan. Mereka hidup sebagai orang-orang yang dipengaruhi oleh lingkungannya seperti termometer ini, mengikuti udara di sekitarnya. Mereka melakukan apa yang orang lain lakukan, membeli apa yang orang beli, merasa harus memiliki apa yang harus dimiliki oleh orang lain, berpola pikir seperti pola pikir orang lain yang ada di sekitarnya. Dan dong hadirionna. Ala ima termometer, dia dipengaruhi udara yang di sekitarnya. Kelompok manusia termometer ini dipengaruhi dunia sekitarnya dan hidup di dalam keinginan daging, keinginan mata serta keangkuhan hidup. Yang kedua dikatakan oleh penulis yang saya baca tadi dalam sebuah buku, orang yang tergolong dalam kelompok manusia termostat. Ini bisa kita baca dan kita browsing apa guna termostat itu. Jumlahnya sangat sedikit dia katakan. Mereka adalah kelompok manusia yang tidak terpengaruh pola pikir dan pola tindak manusia sekitarnya. Memang kecil jumlahnya orang yang masuk di dalam kelompok manusia termostat ini. Walaupun dari cara hidup secara lahiriah tampak sama, namun warna batiniah manusia golongan termostat ini berbeda. Mereka tidak terpengaruh dunia sekitar sebab mereka telah bertumbuh di dalam kedewasaan rohani yang benar. Berawal dari pembaharuan pikiran sama seperti tadi dikatakan di ayat 2. Dibaharui oleh Kristus. Pembaharuan ini dimaksud agar kehidupan orang percaya tidak sama dengan dunia ini. Untuk menjadi manusia termostat ini dikatakan itu bukan hal yang instan, tidak. Seorang bisa beribadah dia dikenal sebagai orang yang rohaniawan, tidak. Tetapi katanya pembaharuan menjadi orang yang termostat ini adalah orang yang selalu ingin diubahkan, selalu belajar tentang kebenaran firman Tuhan terus menerus. Tidak ada yang instan untuk menjadi orang dalam golongan ini. Dan itulah mengapa Paulus mengatakan, pasomal-somal ma dirimu tuhau daulaton. Latihlah dirimu beribadah. Untuk mengalaminya tentu harus belajar firman Tuhan. Untuk mengalaminya kita harus bertanya kepada Tuhan agar kita tidak sama dengan dunia ini. Karena dunia ini cukup kompleks mempengaruhi kita, mempengaruhi cara pandang kita, mempengaruhi cara kita bekerja dan lain sebagainya. Kalau kita tidak menjadi konsisten, pastilah kita akan terhanyut oleh arus dunia ini. Orang artinya dimintalah ketika dikatakan orang yang termostat ini bagaimana mereka bisa dapat menjadi orang yang berbeda. Mereka sudah terlebih dahulu dipengaruhi oleh Tuhan. Dipengaruhi oleh Tuhan berarti dia sudah sewarna dengan Tuhan sekalipun membutuhkan proses yang sangat panjang. Tetapi karena dia sudah membuka dirinya, hidupnya, pikirannya terbuka dipengaruhi oleh kebenaran firman Tuhan, maka dia bisa menjadi orang nama ribar, naso sarobang doho portibion. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus, di dia do hita sinuaingon. Hita do nagabe terpengaruh, manang hita do mempengaruhi. Ketika kita mematikan jiwa kita dan mengatakan hidupku bukannya aku lagi, maka kita akan dapat memberikan dampak yang berarti di tengah-tengah kehidupan kita. Ada sebuah pepatah mengatakan, ikan yang hidup di laut tidak menjadi asin. Tetapi kalau ikan tersebut mati, maka dia diasinkan. Itu sangat relate kenyataan. Tidak ada ikan yang hidup di laut itu menjadi asin. Tetapi kalau ikan tersebut mati, maka ia akan menjadi asin. Ikan asin mananita dayate. Artinya apapun dan bagaimanapun perubahan yang terjadi di lingkungan kita amang inang, orang Kristen tidak boleh diasini, sebaliknya harus mengasihi.
dengan lingkungan dan nilai-nilai Kristen yang kita anut di dalam kehidupan kita. Karena kekristenan yang sesungguhnya yang diminta oleh Paulus dan Kristus bagi kita untuk menjadi menerima ibadah yang sejati itu, kita membawa dampak yang baik, menjadi terang dan garam bagi dunia yang di sekitar kita. Mari Amang Inang, sebelum saya menutup khotbah ini, kita adalah orang yang beruntung. Karena kita beruntung karena Yesus sudah mempersembahkan korban yang hidup bagi kita lewat kematiannya. Maka ketika orang yang beruntung merasakan itu, maka ia akan mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan lewat kehidupannya dan juga kehidupan bersama dengan sesamanya. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Kami bersyukur ya Tuhan untuk kebaikan dan rahmat-Mu yang telah mengingatkan kami di dalam ibadah kami pada minggu ini, agar kami ya Tuhan mempersembahkan hidup kami sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang tidak bercacat di hadapan-Mu. Tuhan juga menyatakan kepada kami agar kami tidak serupa dengan dunia ini, namun kami dibaharui oleh pembaharuan budi kami, sehingga kami dapat mengetahui apa yang baik, apa yang berkenan di hadapan Tuhan dan yang sempurna. Maka itu Tuhan tidak terlepas ketika kami menyatakan dengan iman kami, hidupku bukan hidupku lagi, tetapi Kristus yang ada padaku. Maka kami akan dapat memberikan yang terbaik kepada Tuhan dan kepada sesama kami lewat karunia yang Tuhan berikan kepada kami. Maka pimpin kami ya Tuhan, maka ajarilah kami, agar kami dapat mengimani akan firman-Mu dan melihat betapa beruntungnya kami memiliki Allah seperti Engkau. Engkau sudah memberikan yang terbaik bagi kami, maka kami juga harus berangkat dari ketulusan hati kami untuk mempersembahkan yang terbaik sebagai korban yang hidup di hadapan-Mu. Tidak untuk manusia, tapi untuk Tuhan. Bapa yang maha baik, berkatilah seluruh jemaat-Mu yang bersama-sama hadir di ibadah ini, mulai dari anak kecil sampai kepada lanjut usia. Sinari dan terangilah kami Tuhan dengan kuasa-Mu, agar kami dapat menjalani hari kami dengan kebahagiaan, dengan iman dan bimbingan yang daripada Tuhan. Ketika dunia mulai mengajari kami dengan berbagai hal yang menyesatkan, ajari kami ya Tuhan untuk tetap teguh di dalam iman kami, terlebih mempercayai firman-Mu sebagai pegangan kami. Karena tidak ada seorang pun yang celaka bila tetap berpegang terhadap kebenaran firman-Mu. Karena firman-Mu adalah terang bagi kaki kami, pelita kami. Maka biarlah kami Tuhan berangkat dengan sukacita sepulang dari tempat ini, mengimani akan kebenaran firman-Mu. Tuhan jugalah yang mengasihi seluruh jemaat kami yang berbeban berat, yang di dalam kesusahan bahkan mereka yang harus berjuang untuk sebuah kesembuhan. Kami berdoa untuk jemaat kami yang sementara harus dirawat di rumah sakit, bahkan di rumah mereka masing-masing. Kami berdoa kepada Nyonya Insinyur Simatupang Boru Simanjutak, Inang Nyonya Sintua Banjar Nahur Boru Manulang, Inang Parulian Pasaribu, Amang Manurung, Inang Nyonya Naibaho Boru Pasaribu, Inang Nyonya Sintua Gultom Boru Pardede, Inang Nyonya Sitorus Boru Pancaitan, Inang Nyonya Silitonga Boru Samosir, Inang Sintua Ate Simanjuntak Boru Siahaan, Inang Silaban Boru Pakpahan, Amang Sitorus Pane, Amang Sintua Doktorandus Huta Barat, dan anak terkasih kami Elisha Novita Boru Siregar, dan bahkan jika ada di antara keluarga kami dan bahkan kami yang hadir di sini, yang berbeban berat bahkan di dalam kesusahan dan penderitaan, serta di dalam sakit dan penyakit, berikanlah kepada kami keteguhan iman, karena Engkau tidak akan pernah meninggalkan orang yang di dalam kesusahan dan yang menyerukan nama-Mu di dalam iman. Ya Bapa di dalam surga, berkatilah perjalanan pelayanan di tengah-tengah gereja-Mu di dalam satu pekan ini. Biarlah berjalan sesuai dengan kehendak-Mu. Dan kami juga bersyukur untuk kemurahan dan rahmat-Mu yang Engkau berikan kepada keluarga Amang Purba Inang Boru Aritonang. Tuhan memberikan satu anak di tengah-tengah keluarga mereka, seorang putra. Berkati Tuhan anak yang lahir, berkati keluarga yang menerima berkat-Mu itu, sehingga mereka menjadi orang tua yang penuh dengan sukacita, yang penuh dengan kasih Tuhan untuk membesarkan anak yang Kau titipkan di keluarga. Kami juga bersyukur untuk rahmat dan kebaikan-Mu bagi seluruh jemaat kami yang merasakan ulang tahun pernikahan dan ulang tahun kelahiran. Biarlah Tuhan menambahkan sukacita melalui kesehatan dan umur yang panjang.
Biarlah kiranya mereka ya Tuhan senantiasa mengandalkan Tuhan. Kami bersyukur untuk keberadaan daripada jemaat-Mu yang selalu memberikan pelayanan bahkan persembahan yang terbaik di gereja-Mu. Melalui persembahan yang mereka terima di gereja ini, kiranya itu menjadi dupa yang harum bagi-Mu dan memberkati setiap usaha dan upaya yang dikerjakan oleh seluruh jemaat-Mu, agar kami dapat memberikan yang terbaik kembali Tuhan kepadamu di tengah gereja ini, dalam kehidupan kami juga masing-masing. Berkati juga Tuhan perjalanan pelayanan daripada remaja yang diberlangsungkan retreat di Malino dan hari ini akan pulang ke Makassar. Berkati perjalanan mereka boleh tiba di tempat ini dalam keadaan selamat. Bahkan perjalanan program di tahun Okumene Inklusif yang sebentar akan mengadakan seminar, biarlah Tuhan berjalan dengan baik. Kami juga Tuhan menyerahkan bangsa dan negara kami yang pada hari ini diberlangsungkan pelantikan Presiden Republik Indonesia dari Bapak Jokowi ke Prabowo Subianto dan seluruh kabinetnya. Biarlah Tuhan mereka bekerja sesuai dengan kehendak-Mu, memberikan kesejahteraan, kemakmuran, dan keadilan di tengah-tengah bangsa kami ini. Biarlah mereka memimpin sesuai dengan rencana dan takut akan Tuhan. Kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan-Mu. Bahkan Huria Kristen Batak Protestan dalam segenap kepemimpinannya ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan yang senantiasa membimbing kami di dalam hidup yang masih Tuhan percayakan bagi kami, agar kami mampu menjadi berkat di tengah-tengah hidup kami. Inilah doa kami, dalam Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapa pungu mapeliata, huhuk maredehita sian buku ede 240 ayat sada do udukna, mata papungu peliata tujolo dinalahu manupahi panitia tahun Ekumene Inklusif 2024. Ingot, ingot,
tangiakon ma peleata, ale de bata ama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon, patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion, buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami mandok mau liate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alayaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon mah tuhami sadarion hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, di sodakon Tuhan de batama bohina tu hita jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan de batama bohina tu hita, jala di pasorhon ma damena tuton ditabe. Amen. Selamat hari Minggu madihita. Taparade mati kita amang ina dinalaho mangdohoti seminar edukasi politik sian tahun ekumene inklusif